Tere taas, head Objektiivi jälgijad. Oleme stuudios härra Einar Laignaga. Tere tulemast, härra Laigna. Tervist. Tänases saates oleme otsustanud meie kuulajatele ja vaatajatele lahti rääkida Soodoma ja Gomorra loo. Ja alustuseks, kui te lubate, siis ma loeksingi pühakirjast ette, mida Soodoma ja Gomorra hävingu kohta on kirjutatud esimeses Moosese raamatus. Tsiteerin. Soodoma ja Gomorra hävitamine. Ja need kaks inglit jõudsid õhtul Soodomasse. Lott istus parajasti Soodoma väravas. Kui Lott neid nägi, siis ta tõusis neile vastu, kummardas silmili maha ja ütles, en näe mu isandaid. Astuge ometi oma sulase kotta, jääge öömajale ja peske oma jalad. Hommikul võite vara üles tõusta ja oma teekonda jätkata. Kuid nad vastasid, ei, me jääme ööseks välja. Aga ta käis neile väga peale. Siis nad põikasid tema juurde ning tulid ta kotta. Ja ta valmistas neile söömaa ja küpsetas hapnemata leibu ja nad sõid. Nad ei olnud veel magama heitnud, kui linnamehed, Soodoma mehed, piirasid koda, nii hästi noored kui vanad, kogu rahvas viimseni. Ja hüüdsid Lotti ning ütlesid temale, kus on mehed, kes öösel tulid sinu juurde? Too nad välja meie kätte, et saaksime neid katsuda. Siis Lott läks välja nende juurde ukse ette, sulges ukse enese järel ja ütles, mu vennad, ärge ometi tehke kurja. Vaadake, mul on kaks tütart, kes mehest veel midagi ei tea. Ma toon need välja teie kätte ja talitage nendega, nagu teie silmis hea on. Neile meestele ainult ärge tehke midagi, sest nad on tulnud varjule minu katuse alla. Kuid nad vastasid, käi minema, ja nad ütlesid, ise on tulnud võõrana elama, aga tahab olla kohtumõistjaks. Nüüd me kohtleme sind kurjemini kui neid. Ja nad kippusid väga mehe Loti kallale ning asusid ust maha murdma. Siis mehed sirutasid käed välja, tõmbasid Loti eneste juurde kotta ja sulgesid ukse. Aga mehi, kes koja ukse taga olid, lõid nad pimestusega. Nii hästi väikesi kui suuri, nõnda, et need väsisid ust otsimast. Ja mehed ütlesid Lotile, kas sul veel keegi siin on? Oma väimehed, pojad ja tütred ja kõik, kes sul linnas on, viisid paigast ära, sest me hävitame selle paiga, kuna hädakisa nende pärast on Jehova ees suur ja Jehova on meid läkitanud seda hävitama. Siis Lott läks välja ja kõneles oma väimeestega, kes pidid võtma ta tütred ning ütles, tõuske, minge siit paigast ära, sest Jehova hävitab selle linna. Aga oma väimeeste silmis ta heitis nalja. Ja kui hakkas koitma, kiirustasid inglid Lotti, üteldes, tõuse, võta oma naine ja kaks tütart, kes siin on, et sai hukkuks linna süü pärast. Ja kui ta veel kõneles, siis haarasid mehed kinni ta käest ja ta naise käest, ja ta mõlemate tüterde käest, sest Jehova tahtis teda säästa. Ja nad viisid ta ära ning jätsid väljaspoole linna. Ja neid välja viies nad ütlesid, päästa oma hing, ära vaata selja taha ja ära peata mitte kuskil ümbruskonnast, põgene mägestikku, et sa ei hukkuks. Ja Lott vastas neile, muidugi mitte mu issand. Vaata, su sulane on küll sinu silmis armu leidnud, ja suur on su heldus, mida mulle oled osutanud, jättes mu hinge elama, aga ma ei suuda põgeneda mägestikku, et õnnetus mind ei tabaks ja ma ei sureks. Vaata, see linn taamal on nii ligidal, et sinna võiks põgeneda ja on pisitillukene. Kui ma ometi sinna pääseksin, eks ole, see on ju pisitilluke, siis võiks mu hing jääda elama. Ja ta vastas temale, vaata, ma võtan sind kuulda ka selles asjas, ega paiska segi linna, millest sa räägid. Tõtta, põgene sinna, sest ma ei või midagi teha enne, kui sa sinna oled jõudnud. Seepärast pandi sellele linnale nimeks Soar. Päike oli just tõusnud oma kohale, kui Lott jõudis Soari. Ja Jehova laskis sadada Soodoma ja Gomorra peale päevlit ja tuld Jehova juurest taevast ning hävitas need linnad ja kogu ümbruskonna, kõik linnade elanikud ja maa taimestiku. Aga Loti naine, kes ta järel käis,
vaatas tagasi ja muutus soolasambaks. Ja Abraham läks hommiku vara paika, kus ta Jehova ees oli seisnud, heitis pilgu alla Soodoma ja Gomorra poole ja kogu ümbruskonna maapinnale, vaatas ja enne, maast tõusis suits, otse kui sulatusahju suits. Kui Jumal oli segi paisanud ümbruskonna linnad, mõtles Jumal Abrahamile ja saatis Lotti ära selle hävituse keskelt, millega ta segi paiskas need linnad, kus Lott oli elanud. Niimoodi kirjeldab pühakiri esimene Moosese raamat Soodoma ja Gomorra hävitamist. Härra Laigne ühelt poolt pühakiri annab edasi faktoloogiat, aga teistpidi rõhutab ta olulisi ajastute üleseid teadmisi, mis on elu säilitamiseks vajalikud. Teema on ääretult raske. Võiks isegi öelda puht nii tavaliselt inim teadvuse tasandilt vaadates masendav. See jutustus ja nagu paljud teised jutustused varastest aegadest, kui kõik oleks meie oma elus niimoodi korras ja hästi, siis eriti ei puudutaks meid. Kunagi midagi on juhtunud, kõik halvad asjad on juhtunud ju minevikus, veeuputused ja kõik kuskil kunagi ja millegi pärast meie niisugune maailma kaemus on selline, et nüüd meie ajal enam, noh, ei ole võimalik, et selliseid asju võiks juhtuda. Nüüd on ju kõik see oma töö teinud, see progressi usk ja see niisugune luul, mis me oma pähe oleme lasknud kruvida, kuidas kõik läheb ilusamaks, suuremaks, targemaks ja paremaks. Nii nagu iljuti kuulsime, et 10 aasta pärast on kõik eestlased ilusad, targad ja rikkad ja umbes meenutab seda unelmat kommunistlikust ühiskonnast, mis kunagi oli ka. Aga asjad on natukene süngemad. Ja nimelt see jutustus, mis Piiblis on, me ju, kui me loeme kommentaariumist paljude ja väga paljude eestlaste arvamust üldse, kui Piibli teema on, siis nii väga ülbelt ja üleolevalt räägitakse, et on veel rumalaid, kes usuvad muinas jutte ja kuidas meie elame teadusliku maailmapildi või maailma seletamise või maailma vaate sees, kõik on teaduslik ja et need lood kuuluvad kõik siis muinas juttude valdkonda. Mida tähendab sõna muinas jutt? 20. aastatel või vanas Eesti kirjanduses olid muinasjutu kogumikud ja pealkirja alla oli kirjutatud alati üks ennemuistne jutt. Ja ennemuistsetes juttudes oli väga sageli juttu hiiglastest. Nii, noh, muinasjutt, hiiglased on välja mõeldised, mingeid hiiglasi pole olnud. Muinasjutt. Ja nüüd, kus on välja kaevatud tänu arheoloogide usinale tööle, on leitud ju väga paljudest eri kohtadest maailmast hiiglaste luukeresid, mida ruttu katsutakse maha vaikida niimoodi, et nad seda ametlikku akadeemilist maailma pilti ei rikuks ja ometi neid kuskile enam maha salata ei saa. Tähendab, et kaasaja arheoloogia, kui üks teaduse aru on välja toonud, et see muinas juttudes räägitud lood hiiglastest ei olegi välja mõeldised, vaid et see on üks enne muistne jutt. Ja tegelikult peakski ka ametlik ajalugu algama sellega, et see algaegadel olid siin toimetamas väga kummalisi tegelasi ja nendest paljud olid siis 10 ja 12 ja 17 meetri pikkused. Ja nüüd me võime siis nende juttude kinnituseks need luukered välja panna. Välja neid muidugi pole pandud ja ainult sellel põhjusel, et see kummutaks meie senise välja kujunenud aru saama maailmast ja evolutsioonist ja kõigest muust. Kõige olulisem ongi ajaloo käsitluses käsitada teda maksimaalselt terviklikult ja mitte tõrjuda oma teadvusest välja
seda eelajaloo aega, mida me tahame kangesti niimoodi ainult mütologiseerida või müütideks teha, aga mis on müüt? Müüt on tõe esitamine müüdi kujul. Nii. Ja vanad arhailised rahvad näiteks, kui nad puutusid kokku kõrgtehnoloogiaga. Nad ei oskanud ju seletada seda kõrgtehnoloogilistes terminites. Nad rääkisid nendest nähtustest ja ilmingutest nendele mõistetavates väljendites ja keeltes. Nii et kui taeval midagi lendas, millel oli tulega tegemist, siis Hiinas nimetati seda draakoniks ja igal pool vastavalt sellega või pisuänd või mis tahes, kuidas keegi siis, mis nime sellele andis. See peaks olema niivõrd selge ja keskaegsed ajaloo käsitlused olid alati sellised, et loomisest lõpuni. Ja keskaegses ajaloo käsitluses selles mõttes tulevik, veel vähem mingi helge tulevik, täielikult puudus. Nii et see lugu, mis me nüüd kuulsime esimesest Moosese raamatust, on Sumeri kirjadest võetud ja ainult üks fragment. Miks ainult fragment? Sellepärast, et piiblil on oma kindel huvi. Huvi ei ole lihtsalt jutustada midagi, mis kunagi on toimunud, see faktoloogia, vaid missugune tähendus nendel faktidel on kõikidele aegadele, kõikidele inimestele ja meile tänapäeval. Nüüd, kus me tajume vist juba kõik, selleks ei pea prohvet olema, et kogu inimtsivilisatsioon ja praegune maailm on jõudnud mingi tsükli lõppu. Kõik see, mis toimub maakera ja loodusega ja inimkonnaga, on märk, et midagi veereb vastu pandamatult mingi lõpplahenduse poole. Lõpplahendus võib olla ju mitmesugune. Elu lõpplahenduseks võivad olla väga erinevad lahendusvariandid. Ja see tõttu piibli tähelepanu on sellel, mis on üle aegade oluline ja vajalik inimestel teada selleks, et nende elu õnnestuks. Ja selles vahemikus loomisest kuni lõpuni püsiks, mis inimese kätte on antud. Me teame inimsaatust, aga on üks teine sõna, mis Sumeri kirjades on, ja Sumeri kirjad teevad väga teravat vahet või piisavalt teravat vahet, kahe mõiste vahel. Üks on ettemääratus ja teine on saatus. Ettemääratust inimene ei saa muuta. Kuid inimene võib ettemääratust tunda, ta võib teda tundma õppida kogemuslikult, ilmutuslikult või lausa, et keegi ütleb. Ja saatus on sõltuv suuresti sellest, kuivõrd inimene tunneb ettemääratust, mis on paratamatu ja oskab ise oma elu allutada ettemääratuse ja paratamatuse seadustele. Ja kui ta neid ignoreerib, selleks on siis inimesel vaba tahe, sest inimolend on jäetud vabaks, talle antakse mõistus mõistmiseks, teadmine elu hoidmiseks, aga selle käivitab tahe. Ja kui inimene ei taha seda käivitada ja ei ela mitte nende ära tunnetatud seaduste kohaselt, vaid noh, mina tahan, eks ole, nagu me tänapäeval põhiliselt kuuleme seda, siis see saatus kujuneb inimesel kurvaks, sest ettemääratusest ja paratamatusest ei pääse. Aga me võime oma saatust kujundada, kui me oleme kuulekad nendele seadustele, ettemääratuse ja paratamatuse seadustele, mis ongi Jumala seadused. Ja sama lihtne see asi ongi. Ja seega see lugu siis Soodoma ja Gomorra evitamisest, sellest Sumeri kirjad ju räägivad pikalt ja üksikasjaliselt ja detailne jutustus on Erra eeposes, siis kuidas need linnad hävitati. See ei ole noh, kõige olulisem umbes nii, et palju lennukeid või mida või teist või kolmandat, vaid selle loo igavikuline väärtus. Ja siis nii palju faktoloogiast, mille Sumeri kirjad esile toovad, et
2024. aastal enne Kristust oli siis suur jumalate nõukogu ja seal olid siis selliste nimedega tegelased nagu Nergal, Ninurta, Marduk ja neil olid muidugi ka omavahel siin siis tõsised võimu ja territooriumite jagamise küsimused ja et selle nõukogu nõusolekul otsustati siis kasutada tuumarelva. See oli siis nende omavaheline võitlus ja tuumarelva Marduki vasta. Marduk peaks siis olema selle kohaselt siis see, mida Piibel nimetab esimeses Moosese raamatus siin siis Jahveks või nagu see eestindatult on Jehova. Nii et nii palju siis ütleme seda niisugust salapärast faktoloogiat siia juurde ja Abrahami hoiatatakse sellepärast, et siis Marduk või Jehova oli siis Abrahami rahvast teinud oma rahva ja kogu see põgenemise lugu siis ja selge on see, et seal kasutati tuumarelva ja mis puutub siis tuumarelvasse, siis toome näite. Pakistanis on niisugune linn nagu Mohenjo-Daro. Mohenjo-Darost teati veel ilja aegu ainult kirjaliku, noh, kirjavara kaudu. Ja kui see linn siis leiti ja siis arheoloogid seal tööd tegi, siis leitigi linn, mille tuumikus või selles, ütleme siis niimoodi, keskväljaku kivid olid sulanud. Ja see kirjeldus Mohenjo-Daro hävitamisest on kõige klassikalisem tuumarelva kirjeldus, kaasa arvatud siis valgus, sähvatus, olgu tähendatud, et on tarvitatud sõnu heledam kui tuhat päikest. Tuletab meelde midagi, jah? Ja kui on sulanud kivid, siis see näitab ka vastavat temperatuuri, nii et ei ole vähematki kahtlust seda kokkuvõttes kuningas Saalomoni sõnadega, ei midagi uut siin maailmas. Kõik, mis on, on juba olnud. Faktoloogiat te puudutasite, aga räägime selle loo lõpuni lahti, kuidas see linnade hävitamine siis täpsemalt välja nägi ja mis nendele linnadele saatuslikuks sai, miks Jehova otsustas Sodoma ja Gomorra hävitada? Nende linnade hävitamise siis ütleme niimoodi võib ka tarvitada, kui kanda sinna natukene poliitikat sisse, et see oli sobiv ettekääne, aga põhjus oli siis, mille on oluline tähendus kõikidele aegadele, ka meile tänapäeval, et kui me ignoreerime kõige olulisemas eluvaldkonnas neid loodusseadusi, Jumala seadusi, kui loodusseadused on osa nendest, siis me hävitame elu. Ja seda elu võib siis hävitada siis nii, et me hävineb meie käest ära. See on protsess, mis toimub praegu eriti lääne maailmas. Me oma ego oleme tõstnud kõige kõrgemaks ja me enam ei arvesta mingite muude seadustega peale oma ego ja tahtmiste ja mugavuste ja see, mis meile meeldib. Ja see tuumarelvaga hävitamine, Lott saab siis hoiatuse, põgeneb. Ja põgenemisel juhtub siis väga tuntud lugu, mis on läinud ka nii kõnekeelde ja ka isegi siin meie igapäeva elus on need sõnad Soodom ja Gomorra ja Soola sammas küllaltki tuntud kõik. Et Lotti naine, kui on piiblis öeldud, et Soola sambaks, siis sumerikeelne sõna on tegelikult aurustus. Me teame, et Hiroshimas samuti on seal ühe müüri ääres inimesest nagu negatiiv jäänud, kes on aurustunud, aga müüri peale on jäänud see figuuri pilt niimoodi näha veel. Aga no soolasambas on samamoodi kujundlikult ju mõistetav aurusammas, soolasammas ilmselt siis seal erilist niisugust sügavat vahet ei ole. Aga see aurustumine näitab seda, et see temperatuur pidi olema siis nii kõrge, et see, kes jäi otsese kiirguse alla, pidi siis ka selliselt hävinema. Ja Lott ise oma kahe tütrega jõudis Jordaania mägedesse peitu, oli varjatud selle eest ja jäid siis ellu. Ja loo moraal on selles, et kui me vallandame endas
Tänapäeval me nimetame seda inimõiguseks, et kõik, mis inimesest tuleb, selle välja elamiseks on inimesel õigus ja kõik need on siis võrdsed, kõik need nähtused. Ja sõnum meile tänapäeval on see, et Sodoma ja Gomorra saatus hoidku selle eest, aga tõenäosus on suur, et see kordub. Ja märgid näitavad, et me selles suunas väga usinasti liigume. Tõsi, pühakiri räägib meile ka sellest, et Jumal oli valmis Sodomat ja Gomorrat mitte hävitama. Abraham isegi kauples Jehovaga ja kokkuleppe oli see, et kui leidub 10 õiget, siis Jumal neid linnu ei hävita, ehkki algutustati kauplemist tuhandetest või vähemalt 500, aga lõpus 10 õiget ei leidunud, leidus ainult Lott. See on ka inimpsüühika seisukohalt väga huvitav jälgida. Ühelt poolt meil on ju selge, et Jumalaga ei kaubelda. Aga siin on niisugune kuidagi tüüpiline idamaalik niisugune kauplemine käib, et noh, et aga kui nii palju veel on ja siis ilusti võtame ikka veel vähemaks, aga kui ainult nii palju on ja no siis ka ikka veel ei jävita, aga võtame veel tagasi, eks ole. Ja niisugune omamoodi tore lugu sellest siis, kuidas idamaadel kohtab seda tihti just taolist asja. Piisab korra idama turul ära käia, siis olete te ise selle läbi teinud kõik sama niisuguse asja käigu. Et see on selles mõttes huvitav. Aga veel väike kõrvalepõige, kui te lubate, siis kas on ka teada, kui kaua see kauplemisprotsess kestis või kui kaua andis Jehova inimestel aega Sodomas ja Gomorras meelt parandada, et ennem kui veeuputus valla päästeti, see lühikene aeg, mis Jehova inimestel andis ennem kui siis taevakraanid avanesid ja Noa oma paadiga teele läks, see lühikene aeg oli 120 aastat. Jah. No sellisteks asjadeks alati jäetakse aega ja ilmselt minevikus rohkem, aga kui me vaatame ka meie oma ilisajalugu ja seda, mis toimub, siis me näeme ka, et mingisugune protsess kestab pikalt tegelikult. Ja üksik sündmused, mida meie niimoodi püüame lahus vaadata, moodustavad ühe terviku. On üks terviklik protsess, mis läheb. Terve ajalugu on ühe kindla niisuguse protsessi käik. Ei ole need eri epohid ajaloos mingite veekindlate seintega eraldatud või ise seisvad, vaid see on ühe protsessi algusest lõpuni käik. Selles ongi teoloogilise ja ajaloofilosoofilise ja ajaloofilosoofiat ei saa olla lõpuni ilma teoloogiata. Me peame lähtuma algusest ja lõpust. Nii et see lugu meile on õpetlik selles mõttes, et lühidalt öeldes on Jumala seadused, on loodusseadused ja kui me neid tunneme ja nendele allume ja tunnistame nende ülemustlikkust oma enda seadustest, siis me jääme püsima. Ja Piibli põhiline huvi ongi, eriti Vana Testament on ju terviklikult missuguse suunaga, kuidas üks rahvas, täpsemalt öeldes rahvus, säiliks selles maailmas siin, mis on täis kõik võimalike ohtusid. Ja selle võiksime isegi öelda, et Vana Testament on selles mõttes rassi puhtuse raamat. Profet Esra raamatus on ju kogu tähelepanu pühendatud sellele, et kui Iisraeli rahvas on Paabeli vangipõlves pikalt ja seal tekivad sega abielud ja kui nad saavad loa tulla Palestiinasse tagasi, siis profet Esra läheb raevu ja annab käsu kõikidele, kes on abiellunud võõrama naistega, need naised koos lastega ära saata. Piibel ütleb ära saata. Ühesõnaga, te ei kuulu meie hulka minge minema. See on ju kõige ehtsam rassipuhtuse säilitamise õpik selles mõttes. Nii et ma ei imesta, kui see Piibli tsiteerimine muutub üha ohtlikumaks praeguseid ideoloogilisi suundumusi arvesse võttes. Aga paraku
ametlikult veel piiblit tsiteerimine keelatud ei ole, ehkki tendents näib juba olevat paljudel maadel sinna poole, et ära puutu. Aga räägime veel ka terminoloogiast. Eesti keeles on mitmed terminid hägustunud või saanud hoopiski teissuguse tähenduse. Ühelt poolt räägime usust, mille vastandiks just kui oleks nii-öelda teaduslik maailmavaade. Kuidas sellega siis on? Sõnade tarvitamisega on üldse praegu kõik nii väga segamini läinud. Võtame kaks sõna. Üks on teadmised ja teine sõna on tarkus. Kreeka keeles tehne on teadmine ja oskus, aga sofia on tarkus. Ja tarkus ja teadmised on küllaltki väga erinevad mõisted. Ehkki teadmised peaksid olema tarkuse teenistuses. Jaa, aga me näeme tänapäeval seda, kuidas inimesed võivad olla hämmastavalt leidlikud ja taibukad tehnikas, kõik võimalikel sellistel aladel. Ja samal ajal elu mõistmisel sõnu ei leia. Absoluutselt rumalad. Ja me läheme ja maale ja kohtame inimesi, kes ei ole eriti rikutud, eriti tänapäeva kõrgharidusest. Ja nad on targad, nad mõistavad elu, nad saavad aru, mis toimub. Nendega on mõnus ja huvitav rääkida, neil ei ole pealinnukesi täis topitud kõik võimalike lausungeid ja lööksõnu ja laia põhjalisusi ja ei tea, mis innovaatilisusi ja muid asju kõik. Nii. Ja meie, kui räägime siin mingitest piisatestidest ja sellest, et meie lapsed on kohutavalt targad, ma ei kasutaks siin seda sõna tarkus. Millest need piisatestid koosnevad? Kas seal peab vastama mingitele kindlatele nii, kindlaid vastuseid andma? Ma ei tea, missugused need testid on. Aga et praegu hariduse valdkonnas aetakse regulaarselt segi sõna tarkus ja teadmised. Need on ometigi suuresti erinevad mõisted. Ja nüüd sõna usk. See on muidugi eesti keeles üks niivõrd jube ja kohutav sõna, millest kõik suure äbelikkusega kohe hoiavad eemale sellepärast, et usklik see on mingi niisugune veidrik, ullike. Lollikene, ullikene, usub muinasjutte ja kõik muu. Meil on teaduspõhine maailmavaade. Aga nüüd küsimus. Teadused, ükski teadusala, ei ole olemas üldist teadust. On olemas teadusliku tööprintsiibid. Missugune teadusharu võib öelda? Nii, meie teadus on valmis. Me teame absoluutselt viimseni oma erialal kõike kogu universumist. Mitte ükski. Mitte ükski. Missugune siis on teaduslik maailmavaade? See on ju poolik maailmavaade. Religioosne maailmavaade on teiste sõnadega metafüüsiline teadmine. Mis tähendab metafüüsiline teadmine? See on teadmine mingist jõust ja väest, mis toimib. Kuidas ta toimib? Ma ei tea. Seda võib ainult osaliselt nii mõista. Aga mul on olemas võime seda kasutada. Elekter oli ju olemas ennem seda, kui meie õppisime teda tehniliselt tundma, rakendama, mõistma. Ja kui küsida elektriinseneride käest, mis elekter on, siis vaadatakse sulle tükk aega niimoodi ehmatanult otsa ja siis öeldakse, ega ei teagi tegelikult. Ja kuidas te siis kasutate, eks ole? Tähendab, te usute, et see niimoodi on. Ja usk ei olegi midagi muud kui kindel teadmine. Ilma seletuseta see asi töötab. Me kasutame kõik tänapäeval tehnikat. Me ei tea, kuidas ta töötab. Nii. Aga me teame, et ta töötab, sellest aitab. Mul ei ole vaja tunda kogu seda elektroonika maailma kõiki saladusi, et mingit telefonikõnet teha. Et ennem pean 5 aastat kuskil ülikoolis käima ja õppima seda. Ja selles mõttes religioosne teadmine on tegelikult, ja nüüd kuulake rahulikult, järge ära minestage selle peale, ainult religioosne maailmavaade on kõrgteaduslik. Kõrgteaduslik teadmine jõududest, mis töötavad, aga me ei tea, kuidas. Ja nüüd, kui tuua teaduslikust maailmast pilti, võtame
arheoloogia või egiptoloogia. On kaks egiptoloogiat uurivat teadlaste rühma. Esimesed on ametlik-akadeemilised. Ametlik-akadeemilised hoiavad küünte ja hammastega kinni 19. sajandi lõpul, kui Briti impeerium laiendas oma kolooniaid ja oli suur mood Inglismaal egiptoloogia. Egiptus oli avastatud püramiidid, siis kõik muumiad asjad, see oli niisugune. Ja siis kujunes välja tolle aja teadusliku mõtlemise ja arheoloogia tasandilt mingi kindel niisugune pilt, kooliõpiku pilt. Kõik on selge, vaat niimoodi kõik Egiptuse kultuuris oli. Punkt valmis. Rohkem seda ei aruta. See on akadeemiline. Ja nüüd on teine teadlaste rühm praegu egiptoloogias, mitte akadeemilised, kes pidevalt uurivad, täiendavad, mida nemad ütlevad Egiptuse kultuuri kohta, püramiidide kohta. Ei tea. Kes ehitas? Ei tea. Kuidas ehitati? Ei tea. Milleks ehitati? Ei tea. Ei tea. Aga peab uurima. Aga peab uurima. Ja võib-olla jõuame ühel päeval sinna, et hakkame mõistma, mida tähendavad need vanades tekstides öeldud laused, ja võib-olla me omandame ise selle energialiigi. Kõik need artefaktid, mis on maailmas, need tohutud ehitused. Ja seal Liibanonis on see kuulus müür, mille kõige ülemine kivi on 1200 tonni. Kuskile kõrgele tõstetud. Orjade tööjõul. Nii, kuidas see kivimurrust välja võeti? Kas pronksmeislitega tõks. Tuhandete orjade tööjõud. Jah. Ja kes selle sinna üles tõstis, eks ole? Nagu te selle kohta ütlesite, Euroopa Liit tellis ja Merko ehitas. Ja Merko ehitas. Ja nüüd, kui terves maailmas on niisugused tohutud ehitused, siis need targemad teadlased, kes ei ole piiratud selle akadeemilise mõtlemisega, on nüüd nii targaks saanud, et kui nad koha peal uurivad Mohenjo-Darot või siis seda Machu Picchut või Puumapunkut või kõik üle maailma on neid võimsaid ehitusi, mille puhul me laiutame käsi ja ütleme, et kuidas neid küll tehti. Ja leiutame siis kõik võimalike ette kujutusi, kuidas see võis olla. Et nüüd tuleb küsida kohalike elanike käest, missugused on vanad muinasjutud või müüdid või mälestused sellest. Ja neid asju võetakse nüüd täie tõsidusega. Ja mida siis tuleb välja? Machu Picchu kohta räägitakse, kuningas andis käsu ja kivid läksid. Ahahaha. Meie arvame, et kuningas andis käsu inimestele. Ei, kuningas andis käsu kividele. Nii. Ja seda võetakse nüüd täie tõsidusega ja uuritakse, kuidas meie saaks kätte selle energialiigi, et meie võiks käsutada kive. Nii. Egiptuse püramiidide kohta on tekstides öeldud preestrite palved, kivide kohale palvetamiseks. Kiviblokk läheb mööda teed ja preestrid kahel pool palvetades lähevad. Nii. No me ütleme tänapäeval muidugi, see ei ole teaduslik. Meie võiks selle kohta nii öelda, teie teadusveli mõista seda. Te olete alles lapse kingades, eks? Ja üks huvitav näide nõukogude ajast. Kui Nõukogude Liidus ametlik ideoloogia eitas kõiki selliseid asju, siis oli ju ka see teaduslik maailmavaade. Aga oli üks asutus, kelle kõrgem juhtkond teadis väga hästi, et on veel olemas kõrgemad teadmised. Ja Nõukogude Liidus oli minu teada kaks salajast instituuti, sajaväestatud loomulikult, kus neid nähtusi uuriti, et selle sooviga rakendada neid loomulikult siis militaarmaailmas. Ja seal võeti kõiki neid asju ülima tõsidusega. Ja kui kedagi kahtlustati ühiskonnas, keda jälgiti, et ta võib olla sellistele asjadele ka ligi saanud, siis selline inimene muutus võimude silmis huvitavaks, jälgitavaks, kuid samal ajal ka hoitavaks. Et teada saada küll, kui palju ta juba teab, kui kaugele ta on jõudud, mida ta teab,
ja muidugi parem on ka, kui ta nendest asjadest vähem avalikult räägib, mida muidugi ei olegi ka vaja teha, sest siis arvatakse, et sa oled napakas või natukene imelik. Niimoodi siis selle teadusliku maailmavaate ja kui võtame Eesti Vabariigi põhiseaduse, mis on esimesed sõnad? Kõikumatus usus ja vankumatus tahtes. Usk ja tahe. Ei ole öeldud, et teaduslikult tõestatud. Nii et ilma usuta ei ole mitte midagi ja kui panna kõrvuti ühe rahva religioosne usk, ja teisel on teaduslik maailmavaade ja majanduskasv ja nad kokku panna siis, kes võimu võtab enda kätte. Ikka see, kellel usk on. Nii. Usk on kõige vägevam ja kõige võimsam jõud. Ja väike näide veel sellest imetervistamistest, mis on seal Luurdi ja kus tahes allikatel. Seal on arstide komisjon, kes sisse kohale sõitnud invaliidid ja haiged. Tehakse kindlaks ja pärast, kui sa oled usu läbi tervenenud, siis sama arstlik komisjon kinnitab seda, et tõepoolest inimene tõusis ratastoolist püsti ja läks. Mis käivitab inimeses niisuguse võimsa terviklikkuse? Usu jõud. On nii. Muidugi. See on kõige võimsam jõud maailmas. Ja sellepärast... Kui kõike seda vaadata ja mõtled, et kui selgitada kõige lihtsamaid termineid, kuidagi lootusetu tunne tekib, kui sa näed, et see segadus terminoloogias ja mõistetes üha suureneb koguni. Ja kokkuvõttes siis religioosne teadmine on metafüüsiline teadmine faktidest, mis töötavad ja mis töötavad nende inimeste juures, kes nendesse usuvad. Ja siis see paneb, muudab midagi tegelikus elus. Aga võtan, niisama lihtne see on. Võtame veel ühe teema siia juurde, millele te tegelikult juba viitasite, et me peame rääkima analoogiatest ja universum ühtsusest, et mis töötab üleval, see töötab all, mis töötab kosmoses, see töötab ka maa peal. Niimoodi seda sõnastat ja nii nagu üleval, nii all. Ja keskaja kujutavas kunstis, näiteks kui on lahingusseen, siis tavaliselt on sama maali ülemisele äärele maalitud pealepoole pilvi samuti lahingusseen. Et see, mis maa peal toimub, on taevaste jõudude heitluse peegeldus maa peal. Hea ja kuri, nagu seda nüüd ka tunnistatakse reaalsete jõududena, vähemalt kosmose teaduses, et... Selle peegeldus on siin maa peal samuti. Kõik, mis toimub maa peal, toimub tegelikult universumis. Teisipidi on see natukene kohutav mõelda, sest kui siin maa peal inimkond ei ole õppinud kõikidele teadmistele ja arusaamistele vaatamata, mõistlikult elama, me hävitame loodust, hävitame ise ennast, me laristame, raiskame niisuguse ühepäeva poliitikas, siis tekib kohutav niisugune taju, et kas siis kogu universumis toimub sama asi. Et seal tormavad ringi mingid tulnukate massid ühel planeedilt teisele, pistavad ühe planeedi teise järel nahka. Et mis toimub? Ja me näeme, et see hea ja kurja võitlus, see on kosmiline. Kosmose teadus selles osas on, ütleme, jõudnud siis ka meie mõtlemise tasandile, et nad tunnistavad neid asju. Seda muidugi avalikuses sellest palju ei räägita, aga need, kes on kosmose huvilised ja seotud heade informatsiooni allikatega selles osas, siis ütleb, et kas siis juba otsitakse rakenduslikult nende energiate kasutamist. Näiteks kosmose lendude jaoks praegu töötatakse selle kallal, et miks peab selle füüsilise keha reisimine kosmoses on ju tülikas. Mis selle elu soimiseks kõik vaja on? Toitu, tohutu majandus, mis tuleb kaasa võtta. Et aga kui läheb reisima ainult inimese vaimne substants, kellel on võime... Igas uues füüsilises olukorras
kehastuda selleks, mis seal on. Selle kallal töötatakse tõsiselt praegu. See kõlab küll päris õudselt. Ja. Nii et need vanad asjad ei ole midagi uut siin ilmas. Ja nii nagu üleval, nii all on ka siis selles mõttes natukene õudne mõelda, et kui siin see maapealne inimühiskond on käivitatud ka ülevalt, siis mis on nende plaanides edasi meiega teha? Ja kui seda Soodoma ja Gomorra pilguga vaadata, siis väga võimalik, et leitakse, et selle inimkonnaga ei ole enam midagi muud peale hakata, kui paneme 3 punkti. Ja siis me saame sellise pildi ja see pilt ei ole sugugi fantaasia, see ei ole mingi niisugune, et minevikus oli, mis see meile korda läheb. See rippub meie peade kohal reaalse võimalusena. Ja nüüd siis see põgenev perekond siin, kellest üks jäi maha ja ta aurustus ja need, kes siis võtavad tõsiselt hoiatust, kes võtavad hoiatust tõsiselt, need pääsesid. Nii. See oli nagu siis uus seeme siis. Ja mis on siis see õude vägi, mille tõttu meie inimesed? Kui me ausalt ja meie kristlased ju pidevalt püüame ise ennast ausalt näha. Me ei eralda ennast patusest inimkonnast, me oleme patuse inimkonna patused liikmed. Aga me teame seda. Tunnistame. Ja kuna me teame, kui suur oht on see patu vägi, siis missuguse jõuga vastu hakata sellele patu väele? Elu näitab seda, et inimene ise ei suuda. Nii. Kahjuks ei suuda. Inimesel on mõistus. Kõik usuvad, et neil on mõistus laitmatu parim, mis maailmas saab olla. Ehkki kui räägitakse mõistusest, ma küsin alati, kelle mõistus? Kelle mõistus on mõõdupuu? Kui näiteks kõik religioossed tõed on Aquino Thomasele mõistuse pärased. Aga enamusele meie inimestest ei ole mõistuse pärased. Kelle mõistus siis puudulik on? Kas me ise ennast ei mõista hukka selle läbi, et me seame oma mõistuse mõistmise võime samale tasemele Jumalaga? Ja nüüd väike näide veel muinasjutust. On tõepoolest sellised muinasjutud, mis on meie mõistes muinasjutud. Vägev vähki ahne naine, nii, või kuldkalake. Mis on selle loo sisim mõtte ja sisu? Teadlased võivad ju tõestada seda, et niisugust vägevat vähki ja kuldkalakest ei ole olemas. Jah, ei ole tõesti. Mis on loo mõte? Loo mõte on selles, et kalur püüab kuldkalakese. Kuldkalakele panub, lase mind vabaks. Nii. Aga selle eest ma täidan su mitu soovi neid oli. 3. 3 soovi, nii. Vaene karul laseb kuldkalakese vabaks ja muidugi läheb siis, räägib naisele. Mängu tulevad naised, pange tähele, ikkagi naisvalitsus ka. Ja muidu esimene soov on siis vaesel inimesel, kes urtsikus elab, et noh, oleks ikka parem maja ja niisugune natukene jõukam elamine. Saavadki. Natuke aega läheb mööda, naisele tundub, et sellest on vähe. Mine kuldkalakese juurde ja nõua, et ma tahan olla mõisaproua. Nii läheb siis vaene kalur, kutsub siis kuldkalakese välja, et mina omalt poolt ei taha küll midagi, aga vaata, mul on naine kodus, eks ole, ja naine tahab kangesti mõisaprouaks saada, et kas teeksid, et ta mõisaprouaks saab. Kuldkalake ütleb, olgu, mine, mõis. Tuligi mõis, läheb mõni aeg mööda, naisele ikka vähe. Ei, ma mõisaprouast mulle ei aita, ma tahan saada kuningannaks, mis oli midagi seal. Saab selle ka. Jälle siis kalur palub, et ma ise ei taha küll midagi, aga vaata mul naine, eks ole ikkagi. Ja tuleb siis aeg, kus naine ütleb, ei, et mulle kuningannast olemisest ei aita, et ma tahan jumalaks saada. Mine nõua, et ma jumalaks saan.
Ja nüüd mees üüab kuldkalakest. Vähjalooga on tore, kuidas ta üüab vist kolm korda. Ja siis tuleb alles üks sõrg, siis teine sõrg ja küsib pahaselt, mis sa tahad. Ja et ma ise ei taha küll midagi, aga mu naine tahab jumalaks saada. Ja mida siis öeldakse? Tagasi hurtsikusse! See oli piir. Kaugemale ei saa. Ja kui meie nüüd tahame ka seda piiri ületada, siis tagasi hurtsikusse. Ja sinna minnaksegi. Nii. See on nende lugude mõte. Jah, prognoos ja see, mis maailmas võib juhtuda, muidugi on päris tumedates värvides, nagu te seda kirjeldasite. Aga inimene on loodud lootma. Missugune on selle maailma lootus? Mille peale me võime loota? Me võime loota selle peale, nagu praegu siis vaatame seda viimast pilti siin. See on Stefan Lochneri viimne kohtupäev. Kohtumõistjaks on Kristus üleval. Üks käsi näitab siis nagu allapoole suunatud ja parem käsi ülespoole suunatud. Inglid on siis taevased väed ja Kristus toetub siis kahele kaarele. Vikerkaar oli peale veeuputust Jumala märk, et ta ei taha enam maailma ära evitada ja millest siis on tänapäeval saanud siis nagu õigustus Soodoma ja Gomorras harrastatavatele eluviisidele, et nüüd võib. Et nüüd ei ole enam keelatud. Et see leping inimese ja Jumala vahel. Ja kahel pool on siis Neitsi Maaria ja teise pool, mis Risti ja Johannes või kes palvetavad inimkonna eest. Ja all on siis inimkond ja viimne kohtupäev on siis inimeste jagamine nendeks, kes kosmilises mõttes kellel on lootust ja need, kellel ei ole lootust, kes lähevad siis kosmose musta auku. Et siis keskmise plaani peal tulevad inimesed kohtu alla, ees toimub see jagamine ja siis me näeme ühte väga olulist erinevust. Need, kes lähevad vasakule poole, olgu tähendatud, et keskaja maalikunst vaatab inimest, mitte meie ei vaata pilti ja selle tõttu on vasak ja parem pool vastupidi meie egotsentrilisele vaatamisele. Nii et pildi paremal poolel on siis taevasse minejad ja vasakul poolel on siis igavesse hukatusse minejad. Ja erinevus on siis selles, et kui hukatusse minejad lähevad nii öelda ekskavaatori kopaga, mass, ei ole isiksusi, siis need, kes lähevad paremale poole, taevariigi poole, võetakse individuaalselt üks aaval vastu. Me näeme, et inglid võtavad üks aaval üksikuid inimesi, kellel on isiksus, vastutus ja kes on seda kasutanud. Siin seal all selles figuuris on toredalt näha, kuidas see niisugune viimne võitlus, kuidas ingel kisub siis selle saatana või kurivaimu käest siis selle inimese päästmiste poole peale. Ja nüüd nad saadetakse siis sinna taevalinna. Üleval on veel näeme seal laulukoor laulab ja põhiliselt on siis see taevalinn meie silmadest varjatud. Aga et see põhiline erinevus, mass läheb hukatusse, aga pääsevad need, lootus on nendel, kes säilitavad isikliku eneseteadvuse ja vastutuse lõpuni. Ja selles mõttes võib siis ka öelda, et ka maailma lõpu ja viimse kohtu sõnumis on sisuliselt see lootus sees. Ja on ka praegu siis küllalt neid teolooge või kes on siis avalikult välja öelnud, et selle maailma lõpu sündmus on rõõmu sündmus selles mõttes, et kurjusele tehakse lõpp. Ja lootus uuele teisele tasandilisele elule on siis nendel, kes on säilitanud oma usu. Et nii sama lihtne see ongi. Ja kui me siis praegust maailma vaatame, mis seal toimub, siis see on ju päris kiir korras küpsemine väga tõsisteks sündmusteks. Härra Laigna, ma tänan teid selle meeldiva vestluse eest. Missugune oleks teie lõpsõna kõikidele meie kuulajatele, vaatajatele ja jälgijatele?
Lõppsõna peab olema lootus. Ja lootus saab olla ainult selline, mis vaatab kõrgemale ja kaugemale majanduskasvust, tarbimisest, oma ego kõik võimalikest välja elamise vormidest, inimõiguste sildi all, alandlikkusest ja kuulekusest Jumala ees kõlab niimoodi piibellikult ja paljudele pahandavalt, aga teist valikut meil ei ole. Ja vägev vähk pani ka piiri, Jumalaks enam ei saa. Tagasi urtsikusse. Suur aitäh, härra Laigna. Soovin teile kõike head, teie lähedastele samamoodi ja püsige ikka terve sellel keerulisel ajal ja hoiame lootust ja usku. Aitäh! Suur tänu, head vaatajad, ega muud kui tänan teid meie saadet jälgimast ja kui Jumal annab, siis peatse kohtumiseni.